mewn â ni felly i ganol y gystadleuaeth yma. Beth ydy'r gystadleuaeth yma yn ôl yn gneud Meirion? Wel, dyma chi cymal terfynol, pencapwriaeth agored pob gwlad. Mae pawb wedi cael ei cyfle. Mae i lawr i'r 6 dwytha fan hyn ar un o bryd ar un Alun Lloyd Jones o Lyndelfrdwy, ond bellach yn byw yn Ne Cymru. Richard Jones cyn bencapwr byd ac yn dal yn bencapwr carfan Cymru ar byd. Gareth Daniel cyn bencapwr Cymru fan hyn ar 3. Ian Jones ar 4. Jack Fagan o Seland Newydd ar 5. Gwyl Lloyd Evans pencapwr presennol y byd draw yn ar 6. A fo sydd ar y blaen ar hyn o bryd o ran cyflymdra. Mae yna 20 o wyn yn y corlan. 15 allan gan bob un o'r cystadleuwyr yma ar hyn o bryd. Mewn â ni ar 6. Gwyl Lloyd Evans allan efo yr unfed ar 15. Ar 5 o fan hyn, da ni cael golwg ar y bachgen o Seland Newydd. Jack Fagan i mewn o fo. Yr un pryd i Alun Lloyd Jones. A mae gen i newyddion i chi. Mae Alun Lloyd Jones yn ôl. Mae wedi cymryd chydig o bach o amser allan i bag ei teulu ac wedi sefydlu busnes sensio. Ond mae'r yswa cystadleuol yn dal yn berwyn i waed o. Yr un peth yn wir fan hyn ar gyfer pencapwr Cymru, Gwyl Lloyd Evans. Dyma fo i chi. Mae wedi newid ger ers y cystadleuaeth dwytha. Mae nhw wedi bod yn creifio trwy'r dydd ac mae'r cyflymdra yn cynyddu fan hyn. Ac ydyn nhw wedi gwneud digon tybed i fod yn yr prawf fawr yma yn erbyn Seland Newydd. Siŵr o fod un bachgen o Seland Newydd sydd ar ôl yn y gystadleuaeth agored pob gwlad, sef Jack Fagan, ond Alun Lloyd Jones i'r bachgen yna. Boes bach mewn cael hwyl yn ni. Ar 4 hefyd, Ian Jones, yr hen gystadleuol sydd wedi bod yn gwmpas am beth rhywsyd. Ac eto mae o'n dal i'r ragori. Ac peidiwch ag anghofio chwaith am y Richard Jones ar stondin 2. Ond Jack Fagan a Gwyl Lloyd Jones yn un edrych yn nhw fan hyn rwan. 17 allan gan bob un o'n nhw a blaw Ian Jones ar hyn o bryd. Fawr ein gyflymdra wan, mae pethau wedi agosau yn sylweddol gyda Gwyl Lloyd Evans i mewn ar gyfer ei 19 yna fo. Fo sydd gynta, lle mae arni ar Alun Lloyd Jones. Mae fo'n dod i ben ar trawiadau dwytha yna o'r oen 17, 18 allan gyda fo, felly ond golwg ar Gwian, fawr iawn ar y blaen rwan. Mae'r bechgyn mae'n dal i fyny efo'i gilydd fel mae'r gystadleuaeth mae'n dirwyn i ben. Cofiwch 20 ydy'r ffigwr ar y cloc. Mae 11 munud 33 eiliad ar hyn o bryd. Mae'n angredadwy bod mor gyflym ar boes mae'n gwneud i gwaith. Ac broblem yma yna i Jack Fagan fydd y colli eiliadau iddo wedi ennill y reoled. O fe'n anodd iawn setlo oen sydd wedi colli siap. Gwyl Lloyd Evans, pencapwr gan byd Cymru ydi hwn i chi. Ac wrth gwrs, peidiwch ag anghofio Gareth Daniel yn y canol fawr yna ar stondin 3. Yn tydyd yn ôl yn gry ac yn gystadlu ac yn ennill ar y gylchdaith ar hyd a lle'r wlad ar hyn o bryd. Alun Lloyd Jones. Alun Lloyd Jones yn fan hyn yn ychydig bach o stogiau rownd y cefn na cyn mynd rownd y cwlw. Ond sbiwch gymaint ar y blaen ar hyn o bryd ydi Gwyl Lloyd Evans efo 19 o wyn allan gyda fo. Jack Fagan yn dal i fyny efo fo ar hyn o bryd. Lle mae arni'r rhwng ddarlun o'r rhain i Jack Fagan. O pwy sydd i mewn y fanna? Ar un bai. Alun Lloyd Jones. O, dyma ni chi. Un allan eto gan y bechgyn fe gyd. Mae bron iawn yn gyfartal ydi Jack Fagan a Gwyl Lloyd Evans. Trawiad am drawiad ar hyn o bryd. Fyla mae'n edrych. Alun Lloyd Jones allan efo 20 hefyd. Draw yn i, rhwng ddarlun o ddau mas yma, da ni eisiau weld. Mae Gwyl Lloyd Evans ar y blaen o'r chydig o drawiadau ydy. Does na ddim dal fyny rwan i gan Jack Fagan. Dwi'n meddwl Gwyl Lloyd Evans yn mynd i fynd â hi. Hyn o dda, mae'r cynulleidfa mynd yn wallgo yma. Wrth chi basio beth, 1, 2, 3. Sbiwch ar y bwtwm coch mae'n dod i fo. Gwyl Lloyd Evans. Dyna'r boi, dyna'r dyn i chi.